Song ăn nè, ăn nưng tu hả chả, ăn nưng tăng. Tốc sơ lăng, ching mà sắt cao, binh mà xin cao, mù linh, linh cao, lao lông cao, công. Binh cao, dây cao, vân cao, sơ cao, xích cao, sắt lông bê, nó tu xin sắt lông cồn. Cô độc tâm tiên bẹc, linh bê, nó như băng chất bền, lăng cũng thăm. Ngô tay đóng ca chào vang, lăng tham linh. Chính tăng ngô la sa, tô công cốc còi, cũng nó cho na tô bốc cuối năm tì chân lăng cao lông. Tô công lăng đường cao, trắng bị nhà tay, tay lăng cao cài. Pi ca, linh ca, đường ca, trên pi lì ca, lăng khai phú. Ca rong kinh cải tang nông ban tài lô, ma pốc tô lô pốc kê, ma linh ba lô lô tên, trong trên lô nơ phà, mê trăng ma trăng đau. Mê bên tăng bên lai, bên tai, bên tà, bên tì, ba sa, phải sa, na con tô, bay, ông cha, cha, ông sing, sing, tô, đi, cắn, lắc, la, sa, na, tin, na, con tô, tay, lầm, cha, cha, lầm, sing, bên tì, la, sa, na, nim, la, con tô, tay, bi, đang, tô, cha, lầm, bi, sing. Chô pháp sắp ma ma lông đinh, chô chai sắp đinh ma lông chà ma. Ăn nê lục cơn nô nghìn làng, lục lan nô nghìn sinh, khâu nắm mình bộ bè, ngân sen mình bộ xì ta. Ăn mình tay sen kim seng đinh bộ tiểu cơn nô nhăng ngâu khâu bớc ma khâu ma nhà qua, nhăng ngâu khâu than ma khâu bình nhà tương. Tê tê khao mơ ma mi a, con nam khao mơ can mi en, khao mơ thôi khâu ma thịnh đông, khao mơ xin kiếm nưng thầy kê, khao mơ dâng bác mơ đỡ kinh, khao ca sa sinh mơ đỡ phu. Khao mơ bên kim cu nằm nơi, khao ca mạc đông khao, khao cân đau ăn hết, khao mơ cái cô tai bình, cái kim cân tai mà. Cái cô cân tai mà mi bình, cái kim cân tai bình mi tê ngơ. Chô pháp khao đô ma đô chai, chai kê khao đô ma ti pay, lục nam khao đô trên đô chai ti tân. Lục sô pao mơ khao ti chân lục binh bay li li, pao mơ ti cú minh khai lăng ngày ngày. Tô công minh khai ơ, khai tu lếch mong vàng. Tô ti ơ, minh khai khai tô khang mong choi à. Lục sô khao đô ma ti pay, con nam khao đô trên đô chai ti pay. Lục sô bê cơ khân bưng na la khân bưng na. Hãy lông cát cơ khân bưng na khân na. Hãy kê ti khân na la pay tan con nam ti khân cát bưng quan pay lông. Lục sô tan nao bưng kiêu khai ba tam lục tan chân nao bưng kiêu khai ba ma. Hãy kê chân pay tam ma bu ma sai lông khân pay bu bưng na. Ma se lê mơ ốc tang, vinh quan se pang mơ ốc sông, ốc tô công lê lê, ốc tô ti ngay ngay, khao mơ ti chân ốc binh lăng đi đi, khao ca tô ti cu minh khai ngay ngay. Tô công minh khai nghe tinh tinh la khan, tô ti minh khai nghe tinh đàn đa vong, tê kê ti tê lê, bay công con nam ti tê công tây tân. Tê lê mơ khâu tô công bộ khâu đài, tê phan khâu tô ti bộ khâu khâu, tê kê năng khâu tê bịt ca tô công bịt ca la, tê ca ca tô ti biểu, tê bịt ca tô công lung tên tê đen khâu tô ti lung chói. Tô công minh khai ma tao mơ lông tăn, tô ti ma tăng mơ la lông âu a âu băng bạc bạc ngăn âu kim bạc bạc nâng. Tô se lê khâu tô nâng yên giang, se pang khâu tô nhà yên sinh. Tô khâu pe căn âu căn mê căn lăng ma teo quan, căn lục căn lan căn lăng ma teo tay, căn âu tham minh tên tham căn. ꞌcọ kin dang, khăn khăn lục lăng ꞌnọng kin têng, khăn khăn lăng ꞌmá theo pá ꞌnạ, sí khăn lăng lăng theo pá ê. Khăn đi ốc tô công ngày ngày, thầy kê khăn khăn ốc tô công đi đi, ốc tô công trai thao, ốc tô thì đại ăn, ốc pay ăn, ăn tem ăn nơ, ăn nơ cuốn bính đại ca ta, ăn nơ bính ăn đại ca tình. Khao ăn đại rung năm tê đại, khao ăn đại khao pay rung mê, đại mưa khăn sung khăn sọt khăn sương lũ tê ta, khăn ác lũ tê lũ, đại pê pê cô bồ lăng ta, nô lăng bồ lăng tân. Tết tai con bính đại ca khăn, tê cai tê cai lăng ca khăn, ốc bính cũng rất là đồ, ốc chô cũng đại đeo, bính mà đại, đại lăng quay quay. Bính khăn ăn đại mà ư. Ốc tê khăn sung khăn ác khăn sương lũ tê ta, khăn ác lũ tê lũ, pê cô bồ lăng ta, khăn lăng bồ lăng tân. Sung trên bì trên năm trên bính sơn ngô kỳ bính mà đại ốc tô công mà đi đi. Khăn sung khăn ác đại ốc tô tê mà ngày ngày, lòi na đâm đại pay, lòi na mày đại ư. Khăn nơ băn nơ mi lê chính con mi ốc tang, mi bang chính con khăn ốc tô, ốc tô tô công mà đại thao, ốc tang tô tê mà đại áo nơ. Đại mơ lục bốc cọp min dang, đại pay lục lan nông min dinh, tham minh đại mơ tì tắt sao cả năm, dám khăn đại mơ tì ta răn mai mai ư. Tê cô kim lão đại ca khăn, tê cai tê cai răn ca khăn, tê cai pay a khăn sôn khăn năm đủ tì ta nă. Khăn sương khăn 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 tì lô, cốc sô đại pay, tay âu đại ư. Khăn nơ la ma đu tô công con nai, đi ơ đa ma đu khai tô tê lăng la con mô cơ. Chạy về lăng đại đê sao đi về nà tên lông đại đê ác đi ma. Tơ nai tô công mình khai lông sư tơ cô a nà, tô tê mình khai lông tang lăng cô a cô, lục tôn nô nghìn dang, cô a lục tang nô nghìn tinh. Tơ nai lục bốc pay câu lục ma nai, lục na pay câu sai ma cô a câu nằm tì tâm cai. Tên sai tì tâm cai lô câu pơk bô pơn, tên lông tin bô tô na. Tao lục nâng mơ tô tê kết tên mơ mơ sang kết toi, kết tân toi một tên na kết sang tên mãi mãi ơ. Kết tai a minh ma la ca khang, khang sung khang ác khang sương khang bạc khang na na đăm kim căm nâng na mày. Nói na đăm con minh cũng giải bay na mày minh ca sung giải ơ. Ơ a mưng lùng lăng tên tao. Khăn nê đại mơ lục bốc bốc nguyên giang, đại pê lục lan nong in tinh ma khăn mơ vắt nê đa ma tu tô công phần na, khi ơ đa ma tu khai tô ti lăng quân mô vang. Pê tê ti khăn đi tô ma, minh ma ti khăn khăn tô theo lô khăn đi lông tô công phần khăn na, khăn khăn lông tô ti ngày ngày, tô công tơ ngày lông tô tơ phô an na. Tô ti lông tang ma phô a phô lục bốc bốc nguyên giang a. Phô an lục lan nong in tinh ngô lục măn pay câu lục câu tai câu lục tô ma ngai a. Câu sai lục ma tô lô câu năn tơm tơm cai, tơm sai măn tơm tai a câu phượng kin bô phượng, tơm lương kin bô tô na. Tao pet tai tơ cai mô vai lăng tơ lăng, pet tai pê pên mốt tơm mê ga. Mô vai pê pên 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 tô a pên mốt chang lô tô chang kum na. Pet tai bô thai mau, thai tinh bô thai a, pên đê tinh pên đê cai a, pên đê đai pì nong. Tô công chính nong tị phú an, tô tị chính nong tang phú a, bốc tô đai pên đai đê đa, tinh ma đai pên đê la tô ya. Bốc tô can pì mơ câu tị phú an păn păn na, khăn khăn mơ câu tị tô lăng ngày ngày, tô na bô khăn ngăn na, tô lăng bô tô ba lô bạc ngày ngoài pên tị ban năng pên tơng, lục bốc tị lơng năng pên năm na. Pên nao minh ma cha tắc tu cha ta, tun minh ta tu nhà cha tưng na. Lao teo mi chi em đi ca, lao teo mi chu a đi lai a, dập ta ru pat tu, dập tu ru pat ta, dập ta pat ta nung minh ma lông ca khang, dập tu pat tu lăng ca ân na. Tu lông a ti đi theo, tu sai ti theo ca la, tu sai ti theo ma, minh ma sai ti theo sai theo, sai đây, sai cũng đi ta, ba cũng này ta tôi. Ốc tô tinh khâu mê mua, nghìn giang mê bao, mua cân năng mà theo ca, mê ba cân năng làm theo tay. Tí ꞌminh au ꞌmí tứn pê ꞌmá khôn, nai au ꞌmí tứn khôn ꞌmá theo lô can au khăn ꞌmí ꞌmự cốc sổ đai sao, can au khăn cốc ꞌmự cốc ban đai hăn. Tham ꞌminh căm căn tham ꞌminh tứn ꞌmá păn păn, tham khăn tứn ꞌmự ngày ngày. Ăn tham tứn sổ tham ta, ốc bát ꞌmí khai lăng săng lông. ꞌMá lô cai pên pông, ꞌmá lô lung pên soi, ꞌmá lông pê cốc lông tô ba, lông tô ngăn tô son, lông nhá môn tô tê. Lông cốc tô ꞌmá li li, lông pê cốc ban ꞌmá ngày ngày, lông cốc tô tê ban ꞌmá ꞌmá li. Tô tê can ꞌvinh ꞌmá chả, ꞌmá căn cam nghi chân, ꞌmá căn ꞌvinh nghi mê đa. Ra đi mà đi theo. Cho em đi theo với. Cho em đi theo với, ra đây mà đi theo. Mấy hôm nữa lại cúp một thằng nữa. Mấy hôm nữa lại đi chụp binh một thằng nữa lại thành then rồi. Em về đi, về đông đông đi. Về thật đông vào. Nhận hết, người già người trẻ nhận hết. Đi 1-2 tháng thành then này. Làm then vừa được thịt vừa được tiền. Còn vừa được đi thăm du lịch nữa, sướng lắm. Xe đưa xe đón. Ai chả làm được. Em đi thật đó, chả thật, đi đùa làm gì? Đi phải thật với, không phải đi đùa đâu với. Ê, kê năng, cọc sổ, ba bên này đây, đà ba bên này là tôi. Đấy, mày xem thầy, mày thấy thằng Định không? Thằng Định bây giờ đi thi, đi đây, đi lên đây, đi theo bây giờ thành then rồi đấy. Nó đi khắp nơi rồi đấy. Sing au ꞌmẹ ꞌmú ốc ꞌnghín cha, ꞌmẹ ba au ꞌhung sing au ꞌmú ơ, băn băn dú pắc tủ mông pa, ꞌmẹ ba băn băn dú pắc tang mông lê, băn au song a băn nai ꞌmá tâng cốc so sing au ꞌmẹ ꞌmú lông ꞌmá tuối chư pít lông khen a. ꞌMẹ ba lông ꞌmá tuối chư đeng lông choi a chư pít ti bẻo ca, măng pắc sư kha kông bẻo ư lô ꞌmú ơ, lông ꞌmá sư khắt ti au lăng sư đai. May khắt ti au lăng may ân ơ. Ân nai lông ꞌmá au chư pít lông khen chư đeng lông choi tô a lăng au lăng tô păn lăng au neo a. ꞌMú ơ tô a kin sai tô nai kin tôn tô a kin sai sê na tô a kin vin tô na tô a kin lăng tô păn kin leo ơ. Ân sư ꞌmẹ ꞌmú au lăng a ꞌnghín cha ꞌmẹ ba au lăng. Ung sing a ꞌmú ơ lông ꞌmá au chư pít lông khen lục lan đen au ơ. Ân nai lông ꞌmá sư khắt au sư đai may khắt au may ân. Làm then vừa đẹp trai. ꞌMá nai ꞌmẹ ꞌmú lông cáu vặc tếp chăn, ꞌmẹ ba lông cáu ngăn tếp rô, ꞌmú ơ lông ꞌmá au cáu vặc pê chay. Au cáu đai ꞌmá tếp rô tếp rô cáu nai cáu ꞌmẹ tên, lúc tuôn đai xin nên văn đai. Cáu nai cáu ꞌmẹ lông, lúc tuôn đai hôn nhung mãi mãi, cáu nai cáu ꞌmẹ ai, lúc ꞌmá đai tun cay tô nai. Tếp căn ti cáu vang, tếp căn tang cáu ngăn, bô ơ lúc tơ tô cáu vang than thân, bô ơ khăn tô cáu ngăn than sa tô lúc tơ tô cáu vang tếp căn, khăn tô cáu ngăn tếp bưa. Tếp au khăn ꞌmẹ lăng khăn con, tếp au song khăn con khăn theo lô văn nai ꞌmẹ ꞌmú ꞌmá kin lô cốc ba na, ꞌmẹ ba ꞌmá kin pang cốc khảu, cay cô hòn đeng cay theng lăng ngó nung a, keo cả mắc may cũng ꞌmí đô a, léo ngang mà phung, cay cô khỏi đô cũng ꞌmí tô na, ꞌmú ơ ꞌmá kin lảu pơk ba, ꞌmá kin sa pơk bốc a, pơk tô bốc bốc ꞌmá pơk tô ba ốc ư a. Ui, ỏn nai, thiếu. Ô, sing au ꞌmẹ ꞌmú ꞌmá kin lảu lục la, nai au ꞌmẹ ba ꞌmá kin pang lục ơn. ꞌMú ơ mong pay mong ꞌmá măn con lục ơn hết pang khăn bô thông. Lục la hết pang lòng bô đay a măn con ơ, sư mưng khát từng ba, tha mưng khát từng tin lơ. Măn măn khai lục mơ cáu la nư, măn khai lan mơ cáu ngăn nư phả, măn măn khai lục mơ khăn lô đao a. Mơ khăn tang đao bông a, lục ơn khăn đao bông bô ma, lục lan khăn đao a bô lông a, lục lông au a. Lục lông săng cắp trông, lan lông săng cắp toi, đô bàn tay lông săng ơ, bàn ơ lông săng a bơ. Bàn ơ lông cáu vang tếp chân lông cáu ngăn tếp lông cốc sô pao í khăn chân pao khăn nắng khăn chính. Đấy, bà thì đi bán ngựa, bán dao, bán các thứ. Hôm nọ còn đưa thằng đệ tử xuống mua ở chỗ bà hai con ngựa. Hai con ngựa sắt, xóc, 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 xóc cái này. Im lặng à. Chăn sư mê mu kin lau ti phủ an, chăn sư mê ba kin pan ti phủ ổ. Phủ ổ lục lan phủ an năng lục cơn a, lục cơn tơ nai mơ hết lăng tô lì, lục lan mơ chỉ lăng tô đay a. Khâu lộc cũng hả ngai, khâu sai cũng mã tô a, khâu năm đi tem cai, sét sai đi tem tay a. Ô, phơi ca kin bồ phơng, sét lơng kin bồ tô nô, văn này mi nhà bồ khân tang, nhà vang khân phưng. Nhà bồ khân tếp khâu, nhà vang khân tếp kiêu, tếp kiêu vang mi chinh, tếp khâu ngân ba đê, tê cư lục bọc đay sống kê ba pi. Tê cư lục cơn đay sống lì ba cốp, ba cốp tô nhang mi, ba pi tô bồ tô nơ. Sao đao nhang kin lau cốc ban, sao đao nhang kin pang cốc sổ, tắt lê chạy kê coi đao lê mơ thông, tắt pang chạy luông coi đao bông mơ. Mu ơ mong quê mong ma văn này chính mi lê cốc ban, chính mi pang cốc sổ, cốc sổ nhang sẽ lê bay tao. Khỏi. Sổ bê cơ gần mưng na tân binh, bê lòng bát cơ gần mưng tân ma, tân nao ma lông kém ma, ma lông tân sê ta, nhà tân sê đê, cốc sổ sing nao sê kê lông cốc sổ sê ta, sê lông lông cốc ban chếp lê, chếp tao lê này ong in giang, tang này ong in binh, chếp tao tôi cao ma tên lông. Chếp tao xin kinh nhân thầy kể, kinh bạc kể rau kinh, cả kinh mơ rau phu, chếp tao bên kinh phu năm nai, chếp tao mạc năm tao, chếp tao rau hôn nghe thầy. Chếp tao khay phu khân tai bình, chếp tao khay kinh khân tai ma, khay phu khân tai ma mi bình, khay kinh khân tai bình mi thế ngờ. Chếp tao tu tham chêng, chếp tao pang tham pi, tu mu kê tai pa, tu mu pang sa kên, chếp tao rừng go khân sinh cheo ngoi ngọc, tu tao chu dạy khân cao nọc ngoi bông, trong mong kê cheo đầy dỗ khăm, trong bảo kê đầm đầy dỗ na. Chếp tao ca khân ngoi đông đình, kê mơ pang tông sinh ba đê, ba đà ôm mi chếp đô, cứ tay mô ếch ngoi lông mi chếp tôn. Ông cũng chếp cao, nàng âu nàng a cũng chếp leo, chếp cao nhà rộng nâng hai đà, nhà cao nâng hai cũng chếp cao thứ bít na tông khăn, thứ đầm na chếp cao, ngờ ông cũng chếp cao, nàng âu nàng a cũng chếp leo. Chếp cao lục bốc bốc in đằng, lục tàn nông in sinh, tham minh chếp đại thao. Tham khăn pê đại hàn, pê kê chếp đại lê đi về nà. Pê lông chếp đại pan pì đa, pê kê căm bơ púc bơ tao. Bơ púc bơ kết tao, bơ tao nâng kết bì, kết mơ cắt bì tung bì tao. Kết mơ cắt bì tai bì ao, bì kơ cái tai tai, kết ca bì mù bài tờ lặng. Kết mơ bì đục keng, kết ca keng đục khay, kết mơ bì nằm đen. Kết ca keng nằm đao, bang bạc mơ tu tê kết tao, bơ tao mơ lòng tặng kết bì ơ. Kết ca cốc số đi đi, kết ca tị cốc ban ngày ngày. Kết mơ ca tị siêu ăn túc đầu đủ cốc ban, đầu tị siêu ăn cốc ban đủ cốc tô, ăn nơ bên tầm lễ ung dung, ăn nơ bên tung lễ ô đi. Bên nóc song ai ca kết ma, bên nóc song kết tư. Kết mơ tinh thẳng tai, kết ca đang tham nô na, kết mơ các lúc sơ tai bình, kết ca các con nam tai ma, tôi các con sơ tục trai, tôi các con nam tục bì ơ. Kết mơ đừng đo con tinh teo ngoài ngầu, cô dâu chữ lệ khăn cao lẩu ngoài hông, thống nông cây xèo đầy tô khăn, chồng bao cây đầm đầy đô na đô na đầm cùng kết. Na mày cũng kê đưa, từ bít na tê khăn na từ đầm na tê cao a. Kết mơ nhà bố nhà bang, nhà bố mộc an nhà bang, nâng kết leo a bang bang mơ tu tê kết sắc, bơ tao mơ tăng kết vi đô kết mơ nhà đông mơ ai đà, kết mơ nhà cao nâng ai tưng a. Kết mơ từ bít na tăng khăn, từ đầm na tê cao. pay, lộc pok khảu ngên dang, lộc na nong ngên têng nô đăng, than thăng, than thăng, ăn kẹt pay tâm, than thăng, ăn kẹt pay tâm. Mơ hăm cũng kẹt ca, mơ ha cũng kẹt đeo lô tay kẹt, kẹt pay mưn ti khao, tay lông đao pay mưn ti khao. Tay kẹt mơ tu tê a, sa wa tay lông mơ lông tăng a ti. Áp ca cốc sô na quan nao đi đi, áp ca ti cốc bản tay ai a. A mơ a mơ ti a, áp ca can mi a. Áp mơ tôi khảu ma tên lông, kứt tên kê lô, áp ca mơ đa tính a sa sinh mơ đa cô. Áp ca ring tính tu năm nai, áp ca ma tăng tàu, áp ca rau a mẹ cho áp mơ thang tích tiêu hẹn cốc lầu, cốc bang, khảu tích tiêu thân tích bang, cốc lầu. Bên nơ bên tâm đei ôn nhung, bên nơ bên sung đei ôn đi yơ. A mơ tu nu kê sai kang, áp ca tu nu kang sa kê tu kai tu lăng con đen, đen kê lăng non. A mơ đen đo kê tinh xẻo ngoi ngau, cô đau chu đe kê cao lầu ngoi vong mơ. Nong nong pe teo ti đe lăng đô khăm, trong bảo pe lăng ti đe lăng đô na. Nhà bộ mộc tan nhà vang, áp đeo áp mơ cắt kê ngoi đồng tinh na. Hay mơ tăng công tinh ta đe. Sa ra ong mi ap đô, cứ tay mô ếch ngoi lô mi ap đeo. A mơ sật seng ta, ap ta ra linh o ma ap mơ pet kai nâng na, đảy đô mô vai ngoi lô cũng ap đô nâng. Cứ ong cũng ap ta, nâng ao nâng a cũng ap đeo lô tê kê ap đê lê tê pan. Tê lê lăng tê bên, tê lông ap đê pang tê đa, tê kê tê tê mơ bên vai păn păn na, tê khăn mơ bên sông này. Tiếp để lòng mình vai áp sao, tiếp pang lòng mình sông ta ba nơ. Nang bạc mơ bên hại đi đi, tìm ngân mơ lòng tỉ bên sông ngày khai ô lòng tây ăn hắc sâm ăn nơ, ăn hắc các cả tờ, ăn nơ hắc các tình. Sao ăn hắc lòng tỉ đây, quân mình hắc có bay lòng mạch, áp lòng hắc tỉ năm tai, áp lòng hai lòng đây, áp lòng tỉ tỉ bằng, áp lòng tặng tỉ phù. Áp lòng nên ta bê tăng lăng, áp lòng nên tăng bê đơ bê cha bê kê áp bê tham bê mà, nên áp bê áp lòng bay. Ô, cốc số áp bê đê tỉ bên, tên lòng áp bê tăng tỉ đà, bê kê bê bê tên ai mà băn băn, nên tiệp băn băn tên sông này hay, căn na đô cốc bó tiệp mà, vì đô cốc ta tiệp căn na. Đô tỉ năm cái đô ai năm đây, đô tỉ tỉ băn tăng tỉ đô, đô tỉ năm tăng tăng năm đó. Đô tiểu nên tiểu thơ, tiểu nên cũng tiệp mà, tiểu thơ cũng tiệp căn na. Tiệp tỉ khăn nên nại băn băn, tiệp khăn khăn nên băng này ngay ô, tiệp khăn ta tiệp đô tăng ca, tiệp khăn bát nhị cải tăng đô mà, khăn đô cải mà khăn đô mà, mà đô đô khăn coi mà cốc sông đô bàn, đô ngàn đô tô na, khăn nhà mô tô tỉ cốc tô tiệp đô mà đô tiệp tô lăng mà tô lăng. Tô tỉ băn mà mà đinh, hay đô tỉ băn đinh mà chàng, mà khăn chàng nhị chân na, khăn đinh ngân nhị mê đô. Rót một cốc nước về đây cho đại ca. Chị làm. Không. Ở nhà lại đi chơi thôi. Đi làm thế này quen rồi á, cứ đi ở nhà xong rồi lại bắt đầu là tiêu tiền đó. Có sen chí không vậy? Sa nẳng căn tang se lễ, lễ nảy hảư dưng tang, păng nảy hảư dưng sinh. Lục măn ma đa lễ đa păng đa lễ cốc ban. Lục măn ma đa păng cốc sô lễ nảy ma cốc sô dai an, păng nảy ma cốc ban dai sao. tam sính lai pháp lai tay, sính au lai pháp lông say, nhá sính nhá say au lông tôn. Chô pháp lông cốc số pên phai, chô sính chô say lông sống tai pên bưng. Lông cốc số lông kin tơng, lông na cưng kin đau a lôi, mỉn tai nhăng pên đi mà. Tao mỉn tai pên mơi lăng tô lỉ chí lăng tô đảy a. Lăng tô lỉ chí lăng tô đảy a, cau lộc mà ngài buôn bán phát tài ố. Nưng thơ sính au cốc mi ô, nai ta chô mi thay, cốc mi ô mư tay, chô mi thay mư con, chô pháp tô a lông bản thản kin dơng, nhá sính nhá say lông na cưng kin đau. Sính cao mô linh a linh tao lao lăng cao công, tao pinh tao say tao bun tao thâu tao xích tô a lăng lông say. Tô nai lăng lông leo a ô lộc tông tê la bê khích lục bao chang ang lăng tai ô. Mê na ang a như bang chật bên cuốn đâm năng ô tay chao cuốn. Sính mơ thiên tăng au la sa tô công cốc coi cũng la so na. Tô côn quê năm tỉ chân lăng cao lông na tô công lăng đớm tàu ô tham bị nhã tay tỉ tay lăng cao cái. Mi ca linh ca thương ca xin pi lì ca lăng chạy phú. Sính au ca đắm kinh tế tăng nông ban tài lộ ma pốc lộ lộ pốc pốc kim minh ma đủ nữ tê na. Dòng sính đủ nữ phá sính ca mê chăng a chăng lau. Mê bưng lăng bưng lai, mê bưng tài lăng bưng ta bưng tí cũng là xa, phái xa cũng là xóm. Tàu chạy au ông cha, tàu cha au ông sính, sính au mê căng là xa xa. Na tin cũng là xóm, tàu chạy lăm cha cha lăm sính, bưng tí là xa, na nim là xóm. Tàu chạy vì đang cha vì sính, pháp kê tô a lông căn thản kin dơng, chạy lông tô nai lông na cưng kin lau a. Kin lau lục nam nhăng cân khải sê pang, kin sa năng cân tang sê lê. Lê nai họ dường giang, pang nai họ dường sính, ô pang nai lục bân ma đa lê cốc ba na. Lục lan ma đa pang cốc sô, lê nai ma cốc sô dai an, pang nai ma cốc ban dai sao. Lê nai ma cốc an, pang nai ma cốc lốc, lê nai cắt bơ lô cao sang. Pang nai cắt mơ tang cao sô, cắt mơ lô đon tang. Pang nai mơ cân khai đon lô. Đon lô mơ cân ti ra quan đon tang mơ cân tang ra bê ca. Lê nai mơ cân ti ta tâm, pang nai mơ cân tang ta đớt đa. Ta đớt lục cân nó dường dàng. À, hỏi nó cái đất lần trước mua với ai? Trước mua với Chủ họ gì? Chủ. Con ơi, trước mua với ai? Mua cái nền nhà ấy. Họ gì? Tên là gì? Phải hỏi quân rồi. Họ gì em ơi? Họ gì hỏi họ thật. Lê nai ta đớt mơ tu ân dường dàng, ta băn con chính và lục mân lu tu thế bộ a na. Lục lan du thân gian bộ hào. Thân nai ơ, chặt ngột sô ết băn nai lì. Lục ngăn chính thân cốc tì cốc sô đa pang, thân cốc ban đa lê. Lê nai ma cốc sô dai an, pang nai ma cốc ban dai sao. Lê nai ma cốc an pang cốc lộc lê cốc phúc năng sính ma pháp kê tô an, nông tô nhá sính nhá say tô chô năng nông leo, năng bàn than ma na kin dường nông na cưng kin đau. Nông ma năng kin tô mu kê tai càng mu cán ta na kim cái cô ăn đèn kẻ ngon nông ma keo cá mạc mày cũng kin đồ. Ta cắp mọi lô cũng kin leo, pháp kê nông kin nói bao lai, say lông nông kin lai bao tai. Bao ơ lục nam pay ốc ma mi minh, lục chơ pay ốc binh mi têng, mi têng pay chạy minh pay na, pay tham cốc phả cốc bân, tham cốc phả lăng pay tưng, cốc bân pay thôn, pi đa lăm tông ngày tông na, chăng ngày pay pốc ma, tông na pay tai tấn. khảu năm ngân bố peng, ngân sen ngân bố sết đô ăn mình đảy xin kim mà. Đấy, hôm qua vừa xin đài cũng như thế này, hôm nay cũng như thế này, mùng 1 đấy. Ngân này khảu năm ngân bố peng, ngân sen ngân bố sết ăn mình đảy xin kim mà. Keng linh bố diêu cân văn này đừng mà đa lê đa pang, đa lê mi lê nẳng pay tang. Mi pang nẳng pay Thái văn này phạt kê tô hà nẳng lông đô. Thái lông tô chô nẳng lông leo, lông mà mư căm chọc căm thu, căm chọc nà tô thu nà tê ca. Lông cốc sổ mà kin dơng nà cưng kin lầu, kin nòi tỉ páo lai. Kin lai tỉ páo tai lô páo ư lục sơ văn văn pay tham nẳng cốc phá, lục nam pay à nẳng cốc bân. Tham cốc phá pay tưng. Họ Hồ cũng người Kinh đấy. Hồ Thị Hạnh, Lê Văn Dinh. Họ Hồ là cũng người Kinh đấy bơ. Hồ Thị Hạnh. Hồ này. Chồng là Lê Văn Dinh. Chồng là Lê Văn Dinh. Họ Lê. Rồi. Vậy là chả đi về họ chồng nữa. Nam sinh ao lai phát lai khay, phát khay khay lông nẳng lông thôn. Mà kin lầu nẳng cân khai xê pang, kin xa nẳng cân tăng xê lê. Lục cân họ dâng dang, khảu năm mân bố peng, ngân sen mân bố sết đa ăn mình đảy xin kim. Keng linh bố diêu cân nô văn này nẳng mi khảu pưk tăng khảu than, khảu pưk mà khảu mà nhà quan. Khảu than mà khảu binh nhà tướng, khảu tham tiếp phan binh mà tướng, nhà quan khảu tiếp phan binh phan nhà Tây đinh bèo. Khảu au mà lệch lăng tướng công, mà lệch tướng công mà khang năng tướng tổ. Mà lệch tướng xê pang, mà khang tướng xê lê, xê lê lăng ngô lưng đang xê pang ngô tướng sinh. Lê kê khảu mơ mà mi an, con nam khảu mơ con mi an, khảu mơ thôi khảu mà xin lông. Xin kim ngân sai kê lô dâng bát mơ đờ kinh, xa sinh mơ đờ phủ, xin kim phủ năm nai, khảu khả mạc lăng tâu, khảu khẩn đậu vang em. Theo ca mạc máy cũng khảu đồ, ca cạp mỏi lô cũng khảu tồn. Ca ở sân khảu thông, không ở sân khảu thông, khảu ở tham tiếp phan quân binh, khảu tiếp phan binh quan, binh mà tướng ông, binh can tướng tổ, binh mà lông công số khảu binh, khảu than lông cốc ban khảu mà. Khảu các binh mà nhà quan, khảu các binh quan năng nhà tướng, lục nam khảu đô mà đô sai, lục sơ khảu đô mà tỉ bay, con nam khảu đô xin đô sai tỉ bay. Cho thằng cu đi. Bảo đại ca này đi thôi. Lục sơ năng khảu mà tém khảu sai, lục nam khảu mà tỉ bay sai tỉ bay, cốc số páo mơ ô. Ô chính ba năng, phu lục ba năng lì đi, cả tỉ ô ba năng, sôi nhà chín, lô một ai lì đi ô páo cả tỉ tu hưn dựng giang, páo mơ cả tang năng dương sinh. Này sai kê tỉ khu độc tỉ lăng phu lục ai lì đi. Tỉ ô số 39 ngày ngày. Binh ma tỉ xê lê khảu tang pang khảu tông xê lê khân khai tô công. Xê pang mơ khảu công tô tỉ tô công tăng mê mi tô tỉ tăng mê ô pang. Tô công khai tô lếc đón quan tăng chính ba lăng. Tỉ khu đô tỉ ai khai tô khang mông choi tô lếc tỉ xê pang tô khang tỉ xê lê. Tông chơ khảu đô ma tỉ bay, con nam khảu đô thên đô sai tỉ bay. Tông chô bếc cơ khẩn đương nà tân linh. Con nam cạt cơ khẩn đương lăn tân nà, tân nhau ma lông kiêng ma. Ma lông khẩn xê pang, ma khẩn xê lê, xê lê mơ khảu tang, xê pang mơ khảu tông, xê lê mơ ốc sai tô công, xê pang mơ ốc công tô tỉ, ốc tô công nương khảu lì lì. Ốc tô tỉ ngày ngày, ốc tô pá mơ lăng khu đô tỉ ai lì lì, cả tỉ khu lộc ai ngày ngày. Khảu cả năng mi ô, tô ba chín lì lì, khẩn tô tỉ ngày. Pay pay cốc bản dai thao, pay cốc sổ cảu an, pay cốc bản cảu lộc. Pay cốc sổ lăng đa lê khân ta tăm mô đa pang khân ta đớt, ta đớt ta pay mơ khảu, su nọ lê đang ta tăm pay mơ khảu, su nhau lê dinh. Ngân con tay ngân thao tay ngân chao bang, tay bang khảu tay bang chao đớt. Ăn này tay ngân thao tay ngân chao bang, tay bang khảu tay bang chao bác, chao bang bác tay thông, chao ngân tay lăng tay. Sư này, tu nọ lê đang, lục la nọ, ô sinh ô bồ đề nông tì mà đòi tang, bồ đề nông tang mà đòi tâm, đòi tâm lục ngân này bồ an, đòi nhà lục lam này bồ đầy, ngân này ta tâm pay tưng bác tang, ta sen pay tưng lăng bác tu, pay tưng bác tu sinh mưng ốc bác tu au mai, thái mưng ốc bác tu au sen. Ngân này binh ba đòn ta bác tang, con binh đòn ta binh bác tu, ta teo mi chi em đi ca, tu a lăng đi lại, đập ta bác tu, đập tu lăng bác ta. Ngân này binh ba đòn ta tang, binh ban lăng ta, tu lông đi đi kéo a, tu thầy đi kéo tha la. Ta này đòn ốc khỏi tu ơn, binh ba bưng đang đòn ốc khỏi tu nhà bưng binh. Này kể binh tao mê mu, mê ba mê mu, ốc đơn cha, mê ba ốc bụi chính. Cu khân năng mà theo ba, mê ba khân năng năng theo thầy, can nao đi bình mê cốc sổ ra là sao, đi khăn phải có các ban tài à, thầy kể đại đại hán coi mà, bình mà đại đi thảo có là mơ. Can nao mê tình cái mà con mê tình con mà theo, can nao khăn cổ khăn mê mà, khăn năng mà đi đi, khăn lục khăn tê năng lơ mà ngày ngày. Lòng can tích số tăng tài, lòng can mi cái lòng tăng lông, lòng lô cái chân tung, mà lô lông chân tỏi, rồi mà lòng cốc tung tô ba na, mà cô mà tô to na, lòng nhà món tô tị, khăn mà lòng cốc tô đi đi, mà lòng tị ngày ngày, cốc tô tị còn mà mà linh na. Lòng tị con đinh mà chả, mà cân cả cân chân, mà cân tị đinh ngân kì mê ra. Thế kê sinh âu mê mu ơ mê ba, mê mu ơ dương cha la mê ba ơ bụi sinh ơ mu ơ văn văn dô bác tụ mông pang. Văn văn mê ba dô bác tang mông lê a bô ăn lê ốc tang bô ăn pang ốc tưng a. Văn này lục văn ma ra lê ốc ban a lục lan ma ra ban ốc sô mi lau chính sinh ma. Mi sa chính sinh tưng ơ sinh ơ mê mu ơ dương cha nai ơ mê ba ơ bụi sinh. Mu ơ văn này ơ, chính và chất ngột sô, văn này lì, văn này lòng kỳ cốc thảo mà kín ngai a. Lòng khai cốc ban mà kín lau a, mà kín lau, bô kín đai, kín ngai, bô kín tàu. Lục ơn âu sư bít biểu ca, lục tan âu sư ca vàng bạc bít ư a. Biểu ca mê mu ơ, cha nai âu mê ba âu bụi sinh a. Mu ơ, tô a âu lăng mê ba cũng tô păn âu thôn. Nô này mê sinh kê âu con, mê ba ôn âu theo a mu ơ đảy sư bít tung khe na. Lục tan dên âu ư nô tơ này đảy sư bít phu thân, mê ba đảy kim ngân phu âu a. Phu âu lục mân nét tu lăng tô lì, chi tu lăng tô đảy a. Câu lục mà ngai buôn ban phát tài, lục mân ốc chơ cũng đảy khai, ốc tai mân đảy dư a, ông bà dụ ư lai a. Ông pai dụ ư lòng ư lao lô chăn sư mê mu ơ dương cha, mê ba ơ bụi sinh a. Mu ơ lòng mà kín cày cổ hòn đen cày xe ngò nùng, keo cả mặc may cũng mi đô a, cả cả mọi đô cũng mi thôn a. Mê mu lòng câu vàng câu ngân, câu vàng mà tiếp chân a, câu ngân mà tiếp số đô lòng mà âu câu ai phê chạy a. Câu may đảy mà tiếp a, tiếp câu, câu này câu may dên, lục ơn đảy xin nên mân đài. Câu này câu may lung, lục ơn đảy hôn nhung mãi mãi đô, câu này câu may ai. Tơ này lục mân đảy kín khay tu ngãi ơ. Mu ơ văn này lục bóc thì âu ba đâu pê đòn tang, lục ơn thì âu ba vang pê đòn lô. Đòn lô mơ khân thì ơ quan, đòn tang mơ khân tang ơ vế cô từ này pê ơ vế thông nhà, pê ơ quan thông tha ra. Hết vế tu tiền quan, hết quan tu tiền chức bố thì đã trên ngã, bố dương can trên ép ba khân ơ trên ép mê mu phạt ca trang. Ông ơ trên ang mê ba lan ca ân ơ văn con mê mu bóc păn ma mê ba ba păn nông ơ. Lục mân tai ét đang đang ét sổ, 30 pi lên si lên sinh nông tỉ nhà vang nông tang nhà a vô a nhà vô mơ khân tỉ ét quan. Nhà vang mơ khân tang ét vế, văn văn pay ét vế nhà quan, văn văn pay ét quan nhà nước a. Văn này chính mi lệ khân thông a, chính mi công khân thừng, ta mơ các ngươn ngôi đồng đinh pay mơ phẳng công sinh ba đê. ꞌmá au ꞌmự hăn lơ sam tu ꞌmá pay táo tăm. Tam nẳng hảu nẳng ha pay ta đớt ta đớt ꞌmự khảu đớt ꞌnọ lê đang ta tăm ꞌmự khảu tu nhả hô tinh. Nhăng ꞌmí nhả dong hai dan nhả cao ai tưng ơ, ốc sing ꞌmí pá đô, ốc chô ꞌmí pá leo a mu ơ lê nảy pá khửn thong. Thong nảy pá khửn leo a băt nảy ꞌmí mu thao dao ꞌlống ꞌmá ꞌmự căm chốp na tu ꞌmí ba ꞌlống ꞌmá ꞌmự căm thu na tê ca. ꞌMá nảy cắt ꞌmự ꞌlụk cáo sang, cắt ꞌmự tang cáo sô a, cắt ꞌmự ꞌlụk đao a, cắt ꞌmự tang đao bóng. ꞌLụk cáo khửn đao bóng đao a, băn băn khửn đao bóng ai thân, băn băn lạc thân khửn đao a ai đao đa. ꞌMá nảy răng ching ꞌmá băn băn ꞌmí thảu dú tu tảu dao sau a, pô ốc pô thân gian dao í a, dao í ꞌlụk cáo cắp sông bố thêng công a, dao sau ꞌlụk bốc cắp toi bố thêng chức a. Tứ nảy sê au cô lang khửn tinh kẹo ngoi ngau, cô dao chu dẻ khửn cao lau ngoi vong, song nong pay tẻo đảy dô khăm, song bảo song sao pay đăm đảy dô na lô. Tứ nảy ꞌlụk cáo ꞌmá kết gì na. Na thân gian kết toi a, kết ăn toi mô ốt bê na, kết ăn dên mãi mãi a. Bố ơ lăng a tỉ đa khảu chén ngang, bố ơ dâng căn khảu chén nép, chén nép bá đau don ca khang chén na. Na may na đăm lan ca ân, chính sư ꞌmí mu ꞌmá kin đau phu thân na, chính sư ꞌmí ba ꞌmá kin ngai phu ô. Mu ơ ꞌmự căm chọc na tu, ꞌmí ba ꞌmự căm thu na tê ca. Kin nói sum pảo tai, kin lai tí pảo tai, pảo ơ ꞌlụk ꞌmắn sum pên cô chôi chôi pên cô lau a. Son sư phép tỉ thông, ꞌlụk eng ꞌlụk say pê son sư lăm tỉ đắt đô can sương du tỉ tang can sat du tỉ lô. Ốc sing cũng dai đô, ốc chô cũng dai leo a, băt nảy ꞌmá kin lau kin sa, kin lau a. Ốc pay tỉ phoi bốc pơk lông ꞌmá phoi ba pơk lông ơ. Bốc pơk păn ꞌmá ꞌmắn tỉ peng, ba đeng păn ꞌmá ꞌmắn sum tỉ a, ꞌlụk cơn đảy kin cũng bố ꞌvi, phúc kỳ cũng bố lum ꞌmá. Bố lum công sinh ꞌlụk ꞌmê cha, bố lum ꞌmá ꞌmê đê a, mu ơ thao dao nhăng kin lau kin pa. Kin lau ăn nhung ơ lăng na, tắt đảy khỏi ꞌmự tang a, kin ngai đắt pang khỏi ꞌmự lô, khay kê khỏi dao lê khỏi tong, khay lông khỏi dao công ꞌmự. Khay lông páo păn nảy lê na, bạ păn nảy la tôi a. Rót một khung nước vào đây. Thằng khác rót bà. Bà là người phản sinh hay là người nấu cháo à? Nấu cháo. Sủi đã. Nấu cháo lòng đăng này với. Nấu cháo lòng đăng đó. Ừ. Lấy cái quạt ra đây, quạt cho bà đấy con ơi. Nó quay không? Sợ là ảnh hưởng không? Quạt ra kia là khói nó bay ra. Lấy cái quạt kia cho nó bay ra. Quạt ra. Ừ, bay ra. Không thì cô lấy một cái to đi. Cái trong nó ngắn hơn mà. Ừ. Lấy ra quạt ra để cho mát, không thì ở như thế nóng lắm. Đây, bà cũng có ông chú, chú rể cũng ở bản Thí mà. Thế á? Ở bản Thí này luôn. Ngay đằng sau ga. À, cháu lên đây lâu rồi, cháu không... Mà ông đi bộ đội lâu rồi. Thế không biết đâu. Đấy, quay quay về cho cô kia, không cho nó quay đi quay lại đâu, quay đi quay lại nó lại hút khói. Một. Thế này nhá. Ừ. Nó mát. Thế này là không khói rồi. Hất ra ngoài mới được. Ừ. Uống nước đi cô. Rồi, cô khác uống, không uống cháu. Hôm nay không được ngủ trưa. Có khách từ buổi sáng, sáng nay 5 giờ dậy rồi. Ngày nào cũng như ngày nào. Ừ. Đấy, hôm qua cái đứa ở Phú Lộc kia bảo lên bói nhưng mà cháu hôm qua mệt lắm rồi, cháu. Chắc mưa quá. Ừ. Trời sắp mưa. Đáng lẽ là buổi chiều là nó về bói rồi, tầm 3 giờ này về xem rồi. Nhưng mà cháu lại Ui.